Hebana unomtiritiri sana kunye nompumelelo bazabe bekwi-cooking show. Hey! Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Uba niyakhumbula ke bethunani not so long ago umpumelelo bekhe wathi go live on Instagram wasibonisa esamwe ke kwikhitshi elithengisayo I think CBD Durban. Hayi ke wachaza ke ba uneshishini lakhe unabo nabasebenzi bakhe kumnandi. Hey sethuka bayibo naye ngoku sezintweni zopheka wabesithi yena ezingcomo uyalishaya ibhodwe. Kwabe kuthiwa hey hayi sana inoba yonke lento yenziswa kuba uVuyokazi etshate nomuntu oyishef. Ngoku sibona postile on Instagram uMpulo naye wathi share ireel kaMushe Ndiki. uMushe Ndiki ke une TV show ebizwa ngoba Ready Steady Cook SA. So bazabe ke bekwi episode namhlanje Monday the 30th of September at 7 o'clock. So ubhaleke uTirelo unomtiritiri on her Instagram fakele post wathi catch us today at Ready Steady Cook SA at 7 on 193 in celebration of Heritage Month. Ogqibasana wathi tswa Zulu. Niyazi mos uTirelo bangumtswana niyamazi uMpumelelo mos ba ngumZulu. So bayidibanisa ke ngoku bathi tswa Zulu. Hey! Hayi sana ichamba. So ke sabe sibukele sibone bathini ke sana tonight at 7 o'clock ku channel 193. I wonder ke ngoku abantu bazawuthi ndiyanazi ke nake nathi ba busy nezinto eziphekayo ngenxa iba uVuyokazi ekunye nechef ephesheya sana eUK my dear. Hey! Kubhizi bethunani sisalindile ke phofu thina ne pictures and videos from i-event le ibizolo bihostwa ngu-Immortal Kitchens ebizwa Plated Saturdays bebene gala dinner. So asikaboni into sana kwabona u-Immortal Kitchens abakaposti into noVuyokazi bayasincisha abangcole bayazi bamntaka bawosisi chile so mile sifuna ukubona i-content. But anyways can you check nake banicinga ntoni ngompumelelo kunye noTirelo abazaw appearisha ku Ready Steady Cook SA tonight at 7 o'clock on channel 193. Umamgobhozi uyanibona ku video landelayo. Bye.